Ko te tikanga ka tū kē tēnei kaupapa i tērā tau, engari i aukatihia. Te take, i maringi te hunumata. Hāunga anō mō tēnei tau e kore he aha hei whakapōrearea i nā whakataetae retireti tuatahi o te ao Māori ki te maunga o Ruapehu. Kei a Kane Peters o te hōtaka marae wēnei kōrero. E kore he rangi ataahua ake ki ēnei tamariki, kua whakaemi mai nei ki runga i te tihi o te maunga o Ruapehu. I te puku tonu, i te kōpū tonu, ka puta i te wai āmoe, te roto kei runga i te maunga, ka puta mai mātou i runga i tō mātou tupuatanga, ā, taka mai ai tangata. Koinei te tuatahi o ngā whakataetae toa a ngā iwi puta noa i Aotearoa kua whakatūhia e Ngāti Rangi. Puta mai te whakaaro i runga anō i te mōhio, ki te kore tātou e tīmata i tētehi whakataetae pēnei, ka roa rawa tātou e noho ngaro ana i roto i tēnei momo tākaro. Nā reira, i toko ake te whakaaro, i runga anō i te mōhio, ki te tūohu koe me e maunga teitei. Anā, ko ngā maunga teitei. Ā, tuarua, ko te mātāpuna o ngā iwi katoa, i roto i ō rātou pepeha, ko ō rātou maunga. Nō reira te whakaaro. Ahakoa te māneanea o tēnei tūmomo mahi, kotahi noa te whakaaro mai ngā kaiwhakahaere. He whakatuwhera i te hora o te maunga ki te katoa e whai wāhanga ai ngā tamariki Māori ki te whai i tēnei tūmomo whakangahau i roto i te ngākau pārekareka. I te rā nei, e ono ngā iwi, he 40 ngā kairitiriti. Ehara hoki tēnei take te takahi i tō maunga i te māmā. Kia kaua ake e piki i runga i te maunga, i runga anō i tōna tapu. Te mana, te tapu, te ii, te wehi, kei runga i ngā wā i tītōea o te maunga e tū nei, i ngā paerata o te maunga e tū nei. Ki te aere koe, me wai take. Kaua e aere noa, pērā ki ngā tūrii. E tū mai rā e. Ina te rerekē o ēnei whakataetae ki ētahi mā ngā tikanga Māori e kawe. Ko wai ka hua, ka āhei ki tēnei taonga a Parihinahina? Koira te ingoa o te mauri, me te mea nei ko te tūmanako ka tukuna te mauri ki tēnā iwi mā rātou tēnei kaupapa e whakaaere ana i ngā wā e tika ana ka whakaokia mai ki konei, ā, kia pēnā. Ko te toa o tēnei tau, ko Ngāti Uenuku o Raetihi. Kane Peters, Te Karere.